pagayan sa ninyo man ti ayan yung treating nga gundaway kahit kuman nga idanon dito live broadcast tayo nga Ilocano version iti panggap iti TBC uno the billion coin ket maragsa kanak nga mangipadanon kada kayo manan iti nayon iti panakaadol tayo no panakaamu tayo mi panggap iti dito yung kinabak nang tayo no sa nikwa tayo dagayom kahit kuman nga ipadanon kada kayo iti dito nga gundaway iti nagidyatan iti igiganan tayo nga kinabak nang makon po na tayo nga asset tayo ket no kahit yung salsuden may panggap iti cryptocurrency kaya kung ilawag ka na kayo tatang gundaway na iti cryptocurrency nga makon ko na digital money internet money ket ado kagayem ado nga klase dito iti nga gundaway bayan iti nailista iti CoinCap no di opisina nga mga alaala ka iti registered no klase iti cryptocurrency dito lubong agdagop iti 2,200 nga cryptocurrency ti addang tartaray un addang maaramat iti taramin tingalubong kadagiti kagayong nagduduma nga kumpanya ket nagduduma nga plataporma no kasano nga umadu daytoy kahit kung ibaga kada kayo nga ti nagidyatan na no ti naisabsabali nga plataporma ti TBC isu dayjay kun tayo kayo nga reti ko ta pribado nga panakausar no reti kun iti English nga peer to peer ket dayjay cryptocurrency nga ada iti ruar no ada iti market so makon ko nga market cap ada dayjay palengke no ada iti merkado nga dagiti gagayem ket mao sarda no ti presyo da ket nakabatay no maala ijay kaado dagiti mangusar nga tao ano ti kun natay nga consumer isu nga nakon natay nga market cap gayem saan tayo nga maibaga iti permi nga gatad na ti tangal daw mabalin nga nangatoy katta mabalin nga bumabano bigat at sipod nga rod ta nakabase uno nakadepender ijay supply and demand nga kunkunada. Ngem iti TBC uno the billion coin gagayem dahil ito pribado nga cryptocurrency nga ti pateg na gagayem ket saan nga bumababa. No di ket inaldaw-aldaw rabi-rabi nga dumakdakkel iti katad na daytoy habang nga adda iti poder mo. Ket ti panagdakkel na daytoy gagayem may batar no may basar ijay panagado iti miyembro. So nga inaldaw no adda ti sumrek nga miyembro no may nayon nga miyembro tayo tintaramin ti nga lubong dumakdakkel ti katad na daytoy ngayon to no madanon tayo DJ ultimate price nga ang plataforma tinangarami ti daytoy nga DJ ket 1 billion nga patag iti euro nga dati gagayem ket mapasamak no umaboten ti maysa nga bilyon tayo metten iti taramin ti nga lubong. So nga gagayem kahit kuman nga ulitin man ang DJ punto nga ti cryptocurrency adu nga klase ket iti kaadwan adada iti merkado ngem iti TBC dati ket pribado nga usarin tayo panagbibinayad nga aga kadua on dagiti merchants nga simrek iti daytoy nga komunidad isudan to iti pakausaran tayo. Ket kastay ko nakon nga daytoy ket saanen gagayem nga masapol nga isukat mo pay iti kwarta nga adda mga iganan tayo no usaran ti lubong ket ket isu nga mismo ti igatang mo on ibayad mo kanya mga serbisyo nga kayat mo nga maala no mapasamak ken ka. Alawin gagayem daytoy ti ket nga ipadanon kada kay ti nga gundaway ket agyaman nak nahiyunak to manen daytoy nga panakaammo no adal kada tayo may panggap ti TBC ket agyaman nak iti gundaway nga integrated ng bag nga orasyo ket niapo disti ang tultuling nga mantarabay kada kayo sa dinuman ti anyo nga lubong. Pagayam yo Nathaniel Banggad. Thank you.